Haimena je tingchu ma i, a zi Awangriamme, zai namai gu Zeme News ma nsa ge, haimena je kelum de lei. Namai gu marasam railangbe tew ze anui gu Zeme film ntapat rabe railangbe tew ze Zeme gu film, Zeme gu mami, Nzikum film shooting tewbe kum 2021 ge, henai kum February keu, pa kedai keu kena keu ge release tew gu lei ze sa lei. Shooting tewbe, editing tewbe, zai dubbing tewbe, Manipur Imphal gene tewbe ziegene, peting keti ze tei di de lei, acheu leuse du pa kedai keu kena keu ge release tew gu lei ze sa lei. Chipau film ge role acting tewbe rehangpeu hangna zi, Reguiwangbe Hegui benai Daniel Pame, zai heleumpui hangna zi Kipotewle benai Julika, azangme bau hangmedai ne chipau film ge role tew gu lei. Anui ne hegui ze bambe luigum ze aipau film ze, film zi ze Alungsing ne kacheube film ze pa kedai keu ge release tew gu lei. Chipau ziegene chuna nang ngau bambe aipau channel ze ningnui gu lu ze subscribe ze tew bui lei, zai airunne mak ze glimpse shot ne kabedang, aipaube film gu bedang ze chuna aipau channel ge pat ze lamui de lei. Mister India silver medalist, pakreu kechumbe ge wangbe peu be zi Mister Kennelly kacheupeu nzemai Dimapur ge wangkeu ze NLTV mbau ne receive tew ze pechu interview lu de lei. Zai pa ze Telangana gene megu mipum kateleube gu contest bambe ge silver medalist level 13 ge wangbe peu de lei ze sa lei. Zai Mister India kum 2022 kakedakbe ge silver medalist level 13 ge wangpeu pe zi Kennelly kacheube peu ne Nagaland ge railangbe tew ze pungwang gai de lei. Zai nzikum kum 2021 ge Tamil Nadu ge helicopter crash tewbe gene chai dibe peu CDS General Bipin Rawat kacheube peu hang du pakringbe sau di ze bam leuse du nzenai hezie 25 keriekeu kum 2022 mai ge pa hang du Padma Award pei gai de lei ze sa lei. Zai airunne mak ze Olympic Tokyo ge gold medalist wang bau hang du Padma Award ze pei gai de lei. Railangbe ge Neeraj Chopra pa ze hengeu siabe gu gold medalist Olympic Tokyo ge keduibe railangbe tew ze ngamlube peu lei, zai pa hang du Padma Award pei gai de lei. Zai pakenabe ge Paralympian Pramod Bhagat pa nruigeu lakbe gu ge gold medalist wangpeu, zai pa hang du Padma Award pei gai de lei. Zai pakechum ge Sumit Antil pa du ngeu siabe gu railangbe tew ze gold medalist wangbe peu de lei Tokyo Olympic gu, zai pa hang du Padma Award pei gai de lei. Zai pamedaibe ge Avani Lekhara kacheube pui gimi kapbe ge gold medalist ngambe ngaulube pui de lei. Zai pa hang du Padma Award ze Indiame ne pei gai de lei. Padma Award ze zena misonggame je ngau de lei, zai zena tâ kedidime tewme ramme hang du ngau de lei. Acheu leuse du aige Olympic Tokyo ge gold medalist wang bau benai General Bipin Rawat nzikum chai dibe peu gu runne update tew gai de lei. Zai Delhi ge mpuinung tingkum 30 kau ne pe na gîmsing kau keu kat kau ze zu ra kabeibe ziegene pechu tui ni de lei. Zai chi runne mak ze hangna ze du tui de lei ze sa lei. Police gu report chai sui ze penui ze penui na ze lakna hangge zu ra ka lei chipaube gene lui ra kame bau ne policeme je inform tew gai beibe ziegene policeme ne wang ze penui je nîm lu ze penui je chuna kebangki ge kai ni de lei ze sa lei. Zai Delhi ge pebaume ne kum 8 heleu'mpoine je kedui ze rape tew beibe ziegene pe gu private part kambaibe bamme sia kam di, zaine hereu sang di ze chuna Delhi hereuki ge ICU ge lamui lei. Zai henum kansiabe gene hangna ze tui lu de lei, kane kekieme je tui merei lei ze sa lei. Zai chi napoine je penui kangme ruage kantabe gene chi pebaume ne wang ze tui tat lu ze kakedui de lei ze sa lei. Zai airunne mak ka AP Andhra Pradesh ge du peu ne pe na kum 15 kau ze pe na ne phone pie chi beibe ziegene, mobile nra chi beibe ziegene, pe peu ne kum 15 kau pe na heleu'mpoine je kedui bei de lei ze sa lei. Zai pe peu ze chi pe na du ze lona kedui chang di de lei, chipau ziegene pe na ne police je FIR tew gai bei ze chuna pe peu kum 42 kau ze tui lu ze police ne kebangki ge kai ni de lei ze sa lei. Namai gu Zeme News zai ma nsa aigene luai gai de lei. Ningnui ne pie gai ngking gai beibe ziegene haimena je misui de lei. Kanggia ze share, like zai subscribe tew gai lau. Hei, mi ku ta tewa. Hei, mi ku la. Hei, back your.